Hendri, kuidas sina kui õpilane arvad, mis muudab Tallinna Lasnamäe mehaanikakooli eriliseks kooliks? Minu arvates on meie kool eriline just sellepärast, et meie koolis saab õppida erinevaid ameteid, nii eesti kui ka vene keeles. Meil on õppikeskus ja raamatukogu, kus koordinaator Eva suhtleb ka õpilastega inglise keeles. Kõik see muudab kooli hästi multikultuurseks ja toetab erinevate võõrkeelte õppimist. Plus on meil ka koolil, kui koolipäev lõpeb ja soovid Tallinna kesklinna sõita, siis palun. Selleks kulub umbes 10 minutit. Astud koolimajast välja, lähed Laagna nõlval trepist alla ja oledki bussipeatuses. Ja bussipeatuse nimi on nagu meil koolilgi mehaanikakool. Aga Ene, mida sina arvad? No, mina arvan, et meil on hästi ägedad erialad. Me oleme Tallinnas ja Harjumaal ainus kutsekool, kes õpetab keevitajaid ja see õppe on tasuta. Me töötame kahes vahetuses. Meil on kutsekeskharidus õppijad, kes õpivad päeval. Õhtused on kutseõppesse tulnud inimesed ja nemad on samaaegselt sageli töötavad inimesed. No, kindlasti tuleb mainida meie õppetöökodasid, et need on loodud õppimiseks ja õpetamiseks kõikidel õppetasemetel ja need on igapäevases kasutuses. Sisustatud profitööriistadega, näiteks keevitusseadmed, CNC pingid treimiseks, freesimiseks, autodiagnostika stendid nagu päris autoremondi töökojas, autopesula tõstukid, auto värvimise kambrid, sõidukite kereremondi vahendid. Ja no, näiteks hooneremondi õppimiseks on meil maja sees maja, täismõõtmetes väikeelamu, mida saab kogu aeg remontida. Kütte, jahutuse, ventilatsiooniseadmete, stendid ja palju muud. Et see on kindlasti hästi oluline õppijal teada, et need on õppetöös sarnased, nagu need on töömaailmas. Ja nagu juba märkisin, siis kutseharidus õppija jaoks on ju tasuta, aga selle kutsehariduse väärtuse loob iga õppija enda jaoks ikkagi ise. Ja kui sa soovid õpikeskkonda tulla vaatama, siis oled oodatud. Meil on ekskursioonideks alati uksed lahti, aga lihtsalt küllatulek on tarvis enne kokku leppida ja selle kohast infot leiab meie kooli kodulehelt. Hendri, aga mida sa veel võiksid välja tuua? Selles mõttes, et igav ei ole. Õpetajad suhtlevad, valdavad oma eriala ja ainet oskavad seda edasi anda viisil, mis haarab kaasa. Neil on palju erialase töökogemusi ja mida nad meiega ka jagavad. Õpetajad väärtustavad õppijat, teevad koostööd ja aitavad igati, kui mõnest teemast aru ei saa. Meie jaoks on äge, et kutseõppijad on oma ala professionaalid. Erialal töötanud ja teavad täpselt, millest nad räägivad ja kuidas asjad päriselt töötavad. Kutsekoolis tuleb lõpueksamiks lõpueksam teha, seda õpetajad rõhutavad. Ene, aga millised on meie võimalused pärast eriala omandamist, kutseeksami sooritamist? Hendri, väga hea, et sa mainisid kutseeksamit, sest tõepoolest kutseõppe lõpeb alati kutseeksami sooritamisega ja kui see läheb edukalt, siis on koolilõpetajal märksa suurem vabadus valida endale tööandjat või siirduda edasi õppima kõrgkooli. Ja sageli on praktikaettevõte juba see, kellest saab tulevane tööandja ja tasub märkimist, et meil on hästi vahvad praktikaettevõtted, praktikabaasid ja võib siin nimetada vast vaataja jaoks ka kõige tuntumaid, et automaatikute peamine praktika koht ja tööandja on ABB, samuti Eesti Energia. Metallide töötlemisel keevitajate jaoks on Baltimaade suurim tööstuskontsern PLRT Grupp ja tema tütarettevõtted. Tehnosüsteemide valdkonnas vast Tallinna Vesi, kes teeb meiega väga head koostööd. Mõistagi kinnisvara haldamise ja hooldamisega tegelevad ettevõtted
ja autovaldkonnas lõviosa meil tegutsevatest margiesindustest. Näiteks Autohalle, City Motors, Amserv, Viking Motors, need on kõik sulle tuttavad nimed ja muidugi paljud sõltumatud autoremondi töökojad. Ja lõpetajate võimalus ei ole ju ainult tööturg, vaid neid ootavad ka kõrgkoolid ja kutsekooli lõpetajal on võimalik siirduda edasi kõrgkooli õppima. Hästi oodatud on inseneeria valdkond, sest tööstus vajab tarku inimesi ja ülikool väga kõrgelt hindab kutseoskustega inimesi. Ja muidugi kooli inimesena märgin, et kui kutsetunnistus on taskus ja õpetamine meeldib, siis tasuks mõelda kutseõpetaja erialale, mida saab õppida Tartu või Tallinna ülikoolis. Väga soovitan. Mehaanikakool ootab enda juurde õppima kõik inimesi, kes on õppimisest huvitatud ja kellel on ka ootus erialale, et ikkagi võiks juba enam-vähem teada, mida ja millist tööd sooviks tulevikus tegema hakata. Aga kui juba on mõni oskus või lausa ülikooli haridus olemas või doktorikraad taskus, siis sageli tullakse õppima käelisi oskusi juurde, et ikka ütlevadki täiskasvanud õppijad pärast mitmendat kutset või pärast ülikooli haridust, et tahaks osata midagi teha oma kätega ja tahaks kindlustada oma tuleviku tööturul, et üks paperitöö võib otsa lõppeda või teadustöö ei too enam palka lauale. Me rõhutame seda, et eriala valik peab olema kaalutud otsus, enda tehtud. Põhikooli lõpetajate puhul, kui ema lükkab uksest sisse ja ütleb, et hakka õppima, siis sageli sellest ei tule asja. Ikkagi tahtma peab ise ja selleks tegema otsused. Eriala, mida meie õpetame, et valida, vaadata kindlasti kodulehelt välja, tutvuda selle eriala töövõimalustega lähemalt, et mis meeldib, kas selleks on keevitamine, metallitöö või on hoopiski automaatika puhul programmeerimine või CNC seadmete treipinkide seadistamine, arv juhtimisprogrammi koostamine või auto või kinnisvara hooldamine, remont. Et põhiline on see, et õppima ootame inimest, kes tahab õppida. Ja no, vahetevahel juhtub, et ei oska õppida. No seda me saame õpetada, pole probleemi. Tahtmine on põhiline. Põhikoolis tasuks juba mõelda selle peale, et 9. klassi on ikka vähe, et tööturule minna ja iseseisvalt elama hakata. Et kes jääb puhkama oma põhikooli lõputunnistusele, sellele tuleb tööelus varsti sein ette. Et ülikooli jaoks gümnaasiumi trügimist ei pea ka ette võtma, kui käed töö järgi sügelevad. Ja et põhikooli järgselt meie ütleme, et parim võimalus on kutsekeskharidus. Õpid oskused ja saad juba sihikindlamaid valikuid teha 3 aasta möödudes, kas õppida edasi või alustada tööelu. Kutseõppe ongi elukestva õppe parim võimalus. Kutseõppija vastutab oma õppimise eest ja kindlasti peab oma aega planeerima. Kui kaaluda õhtusesse õppesse asumist, siis tuleb oma ajabilants väga hoolsalt läbi hinnata. Peab arvestama, et lisaks koolitundidele tuleb ettevõtte praktikale minna, mis võib kesta olenevalt õppekavast 300 kuni 1200 tunnini. Ja õppimine on päris töö. Sinna hulka kuulub ka iseseisvalt õppimine, mis on õppekava kohustuslik osa ja selleks tuleb aega planeerida. Et ma usun, et Henri on sellega nõus, et hea õppija on ka väga hea ajaplaneerija. Henri, aga kuidas sina arvad, kes on hea õppija? No loomulikult meie enda kooli nii-öelda tülikukkesi ei soovi. Neid, kes lunivad hindeid ja vaidled õpetajatega, aga ise õppida üldse ei vitsi. Ma ootame kooli õpilasi, kes soovivad ise ennast arendada, luua suhteid, sõpruskondi, eriala fännidega,
et koos õppida ja koos teistega siis areneda. Ma teadsin suht nii-öelda enda koolielu algusest peale, et minul gümnaasiumis asja ei ole sellepärast, et mina olen autohuviline ja ma tahan kohe nagu õppida enda nii-öelda eriala. Ja siis ma nägingi, et tööstushariduskeskuse peale mõtlesin ka, aga see kuidagi, kui ma võrdlesin tööstushariduskeskust mehaanika kooliga, siis minu jaoks tundus kuidagi mehaanika kool uuem, kuidagi parem ja siis sinna ma jõudsingi. Õppija jaoks mehaanika koolis lisaväärtusi ja tuge vast pakkuvad esmalt mainiks kindlasti ära Erasmus Plus programmi võimalused. Et see on lihtsalt suurepärane võimalus minna näiteks erialast praktikat sooritama ükskõik millises maailma riiki ja omandada seal siis eriala teises keelekeskkonnas, teises kultuurikeskkonnas, olgu see Küpros või Hispaania, Soome või Leedu, Läti või mis veel, Ungari, Sloveenia, meil partnereid ja võimalusi on pakkuda palju. Ja kuna õpirände rahastaja on Euroopa Liit, siis tõesti õpilasele ka tema perekonnal ei ole üldse tarvis muretseda isikliku eelarve pärast. Ja kindlasti see õpirände pikkus on selline, mis võimaldab ikkagi nagu tõsise kogemuse saada, on see kuu aega, võib olla ka pool aastat, aga alustuseks me saadame sellised kuuajalised õpirended, et silmaringi avardada ja oma elu rikastada. See on lihtsalt fantastiline võimalus. Henri, mida sina välja tooksid? Kindlasti on meie koolil ka lahe õpilaskodu ja see asub põhimõtteliselt meie koolihoones. Seal on isegi invalift olemas neile, kes on näiteks ratastoolis ja kes arvavad, et neil tuleb raskusi koolimajas ringliikumisega. Toad on ilusad, mööbel, eluks väelik on tubades olemas, on köök ja on duširuum, pesumasinad ja kuivatid, televiisor ja wifi, mida veel tahta? Tule end kohale ja õpi. Vast kutsealast arengut toetamas on ka kutsevõistlused, et neid kuni maailma tasemeni võib läbi teha ja oma oskusi varakult juba proovile panna. No näiteks noormeister, mida praegu teleski saab näha ja parimad õppurid saavad edasi võistelda juba Euroskillsil või Worldskillsil. Ja ma usun, et selle aastal sügisel toimuval Euroskills 2023 võistlusel Gdanskis pillub keevitussademeid ka mehaanikakooli võistleja, sest meil on parimad keevitajad. Stipendiumi saab ka. Ja, aga selleks peavad olema õpilased hinded korras ja puududa ka ei tohi. Ja meil parimad õpilased saavad ka tööandjate stipendiumi. Jaa, meil on erinevatel erialadel üha rohkem tulemas ettevõtteid toetama õppimist. No näiteks Tallinna Vesi pakub tehnosüsteemid ehitajale või veevärgi Lukseppa parimale õppijale aastastipendiumi. Viking Motors, Auto Halle, Amserv toetavad parimaid autoeriala õppureid õppeaasta jooksul igakuiselt ja paljud ettevõtted maksavad ka praktikatasu. Tööandjate tugi õppimisel on hästi oluline ja õppija materiaalse poole pealt ühelt poolt, aga teisalt veelgi rohkem õpetamisel, et ettevõtete spetsialistid, kes lisaks meie oma igapäevastele õpetajatele saavad tulevad ja annavad külalistunde, võimaldavad õppekäike ettevõttesse, nõustavad meie kutseõpetajaid, et teadmised oleks ajakohased. Sellest kõigest on eriala omandamisel hästi palju kasu. Ja Henri, aga kes sulle igapäevaselt toeks on? Koolis on kindlasti peamiselt toeks mulle mu rühmajuhendaja, kes kogu aeg valvab, et mul oleks hinded korras ja et ma laisaks ei läheks. Ja näiteks, kui sa kolid meie õpilaskoju, siis ta käib sündiga hommikul äratamas näiteks vahepeal. Ta julgustab ja toetab, aitab
hoida alati asjad järje peal, et sa omadega kuhugi ära ei kaoks. Kui sul on, ja näiteks, kui sul on paha olla, siis meie koolide alati lohutab ja turgutab. Ja igal rühmal on oma rühmajuhendaja. Ning meil saab sporti ka teha. Meil on äge spordikompleks ja me käime vahepeal võistlemas ka. Need toetused ja tugi, mis on ette nähtud juba seaduste poolt koolidele, psühholoog, rühmajuhendajale, lisaks sotsiaalpedagoog, õpi- ja tugikeskuse koordinaator, raamatukogu, need loomulikult on ka õpija jaoks kõik olemas. Ja noh, kokkuvõttes võingi öelda, et meie poolt on õppimiseks kõik vajalik olemas. Ja informatsiooni meie õppekavade kohta saab mehaanikakooli veebilehelt. Samuti leiab sealt info, millal algab vastuvõtt, millal saab tulla ekskursioonile ja mis muud põnevat meil on sündimas. Nii et meie soovitame, et vali meilt eriala, millega saad endale tulevikku kindlustada. Jah, tule ja õppi mehaanikakoolis!